Chavalada, aquí regresamos trayéndoles un videíto más. Miren, esta vez pues tenemos aquí esta motosierra de las viejitas, de las pequeñitas. Estas jalan muy bien cuando trabajan bien, pero nomás empiezan a fallar y dan mucha lata. Esta la acabo de agarrar, esta es mía, la agarré en la subasta y miren, pues no está amarrada, o sea que está bien, hasta la cadena recorre bien y todo. Lo que sí noté, lo único que pude ver ahí fue que ya necesita una cadena, miren, porque ya en otra afilada ya apenas la va a aguantar. Como que ya le han dado muchas afiladas a la cadena y ya no aguanta otra, porque miren los dientes como están de chiquitos ya. Miren, especialmente miren, ya solo es un pedacito ahí. Pero pues bueno, mientras trabajen bien, es todo lo que se requiere. Déjenme traer un trapo. Esta le di una lavadilla. Miren, aquí se ve el agua que tiró, miren. Lo único que sí no le miré yo, porque ayer no la moví más que así. Antes de apostar por esta, solo la moví así, me fijé que todo estaba bien, dije todo está en su lugar, así que está buena. Y pues la lavé yo por fuera, para que se viera más limpiecita. Y miren, con lo que me encontré, no trae ni la bujía. A ver si estamos en cámara, sí. No trae bujía. Eso lo noté ya cuando la estaba lavando, pero dije, no hay problema, yo como quiero tengo bujías. ¿Por qué no la trae? No sé. Pero pues esto es lo que vamos a checar ahorita. Voy a sopletearle aquí para que se salga toda el agua del cilindro, porque como les digo, le di una lavada. Y pues vamos a hacerle la prueba de encendido, lo que siempre les hago, para ver si corremos con suerte, gallos. Así que vamos a empezar. Miren, aquí tengo ya la manguerita con el aire. Le vamos a soplar todo el agua que le entró para adentro. Y dejarlo el hilo aquí un poquito para que se vaya el pitón más adentro, para sacarle el agua de lo más adentro que se pueda. Le voy a dar unos jaloncitos para que si tiene agua más adentro se le salga. Okay. Pues ya no le vi salir agua. Pienso que es toda el agua que le entró. Y pues ahorita le voy a poner la bujía. Antes de ponerle la bujía, le voy a poner un poquito del spray mágico que siempre uso. ¿Verdad? Y aquí tengo la bujía también, miren. Así es que le voy a poner un poco y ahorita le vamos a hacer la prueba de encendido. Déjenme checar aquí que no tenga tierra o nada de eso, donde no vaya a ser un buen contacto. Déjenme checar aquí primero si tiene. Sí. Se siente el resortito ahí. Déjenme traer un desarmador para asegurarme. Tengo que asegurarme que el resortito ahí esté, porque si no voy a estar jale y jale. Sí, aquí lo sentí ya. Oigan. Así que tiene resortito. Ok, antes de ponerle la bujía le vamos a echar un poquito del spray mágico. Y entonces sí le vamos a poner su bujía.
está bien reducido. Aquí yo con mis dedos chatos pues batallo un poquito para ponérsela. Miren. Y no cabe bien el lado, apenas si cabe ahí, como que le movieron aquí. Miren, que no alcanza a entrar hasta adentro. Le movieron aquí los de estos. Déjenme traer algo para quitarle aquí porque hasta tiene un tornillo diferente que el otro. Miren, se los movieron. Tiene uno de 10 y uno de 8. Déjenme traer algo para quitárselo ahí. Y ya le anduvieron metiendo mano. Yo creo que lo quisieron prender, ya cuando no les prendió o algo, y ya le aflojé ese de aquí. O le voy a aflojar el otro también para mover un poquito la manija a un lado, porque no me deja pasar el lado, y aún así no va a pasar. No sé cómo, la verdad, cómo le harían aquí. Lo voy a quitar por completo. Aquí, déjenme cambiar de lado. Miren, esto es lo que les decía. Miren, tiene un tornillo de una medida y otro de otra. Este es de 5/16 o de 8, perdón, de 5 octavos, y este es del número 10. O sea que son diferentes los tornillos. Por eso es que la movieron. Y ahora no podía llegar yo el dado hasta abajo, porque pega antes de que llegue. Miren, lo mismo, ahorita todavía sigue ahí. Déjenme ver a ver si... Oh, aquí está, lo quebraron. Miren, aquí quebraron la manija. Por esa causa, aquí está quebrada. La movieron y yo creo que la quisieron quitar y no pudieron y la quebraron. La voy a poner así para poder mirar. Ahorita le voy a quitar el dado aquí a la... Ojalá y estemos ahí en cámara porque no alcanzo a mirar bien. Que no alcanza a llegar hasta abajo. La voy a quitar de una vez. No quería hacer eso, pero voy a tener que echar todo esto para allá. Y aquí la vamos a quitar, miren. De esta de aquí. Déjenme ver si estamos en cámara. Sí. Sí, no sé cómo le harían que la quebraron. Le voy a tener que traer una llave. Déjenme traer una llave para eso. Aquí tengo ya la llavecita, miren. Para poderle quitar la manija, porque si no, no puedo meter el dado ahí. Está muy grande, como que se movió esa cosa. Y pues ya no lo puedo. No puedo meter el dado ahí.
está ya. Ojalá todo se esté viendo bien en cámara, sí. Y porque les digo que no podía meter el dado y tiene que estar bien el dado hasta adentro para la bujía que quede bien apretada, porque si no, no va a estar tirando aire por ahí, va a estar saliendo el aire por ahí. Ahí está. Y recuerden que ya le habíamos puesto el spray mágico. Asegurarnos que la botita entra bien hasta adentro. El problema aquí nomás va a ser, no sé si les puedo acelerar bien. Ok, miren, este es el botón para encendido y apagado. Está rojo aquí, se lo subimos hacia arriba, apagado es hacia abajo, y este es el hogador, también se lo vamos a poner para que nos ayude un poquito. Y voy a empezar a jalarle a ver qué cosa es lo que hace. Déjenme asegurarme que todo se va a ver bien ahí. Y estamos bien en cámara. Voy a poner este pie aquí para que me ayude tantito. Y vamos a empezar a jalarle. Ok. Vamos a quitar ahí. Híjole. Ya vieron que no quiere. Ahorita voy a traer el probador de corriente. A ver si tenemos chispa ahí. Déjenme traerlo. Miren, aquí lo vamos a poner Vamos a usar este otro. Ojalá y se pueda ver la chispa ahí. Yo aquí como quiero la puedo sentir la chispa, pero no sé si se vaya a ver en cámara la chispa ahí. Pero lo vamos a intentar. Que tal vez eso es lo que sea el problema, que no tiene chispa. Y por eso quisieron quitarle o se la quitaron más bien la bujía para ver a ver si era la bujía. Le han de haber comprado otra y no les dio chispa y pues la dejaron ya. Pero vamos a ver, le voy a dar unos jalones a ver si se mira la luz aquí. Voy a poner este trapo aquí cerca a ver si me da más sombra para mirar a ver si se mira bien la chispa. Fíjense que no veo chispa yo. Eso es lo que tiene. No tiene chispa. Así que pues aquí voy a parar el video. Lo voy a abrir y a sacar otro video para que miren cuál es el problema de la chispa. Bueno, espero les guste este video, gallos. No se olviden compartir mis videos, darme sus me gusta y si tienen algún comentario adelante háganlo. Y pues nos vemos para un siguiente video. Ahí los guacho.